Hello guys. Etu ase Sati. Hoi na nai? Hoi. To moi taike ekta question ekta hudibo. Matlab tai single na taken ase na? Nen hudibo. To apni etia tak to kineka ase? Kineka? Matlab maiki khan ase na nai? Maiki to etia tak to nai. Call kori hotai koi na huni thake to. Eh, etu tu ni friends khan logote ketiaba ekbar duibar kotha kore. Mane serious ase koi na nai? Hoi, serious ase koi na nai. Acha, to tui la life te tui maiki kiman paise? Ex khan mane? Mane ex khan. Ex khan to thakibo, olop bishi ase koi na panchta nishina thakibo na. Acha, to etu major te apni bishi morom kora kiman thakise? Panchjon, kotha kotha panchjon hisab kore, panchjon major te bishi morom kuri aro duijon manu bi thakise. Etu maiki duita ki bosti la ase? Eh, bosti tak to koi thakibo naki. Acha. To apni etia, matlab, etia etu maiki te kotha kobo mon ase, koa la bhabna khan eku ase na nai? Etia aro tahan bi alag alag mota khan logot to kotha kuri ase. Aro kotha kuri mon hoile bi, tai khan ena start te ki khan post kurina dikhi na to kotha kuri mon nai. Acha. To etia by chance tai khan ghurai na apni ke hudile apni accept to kuribo? Accept to nakuribo, kile koile tai khan bi khushi napai na, ekjon jon mon bhal pa jani na break up hoi jai ase, thokai di ase kotha kotha. To etia jaise koile bi, ena thakise koile bi, etu nishina jabo koina bhabna ase. Acha, to sabi guys, mota khan moikhan la mon to ekbar kun maiki pra mon bhangai de na, etu bisas jai jaile to, etu maiki ta aro dubara bisas kuribo aro sapna ase. To sob maiki khan bi koa ase, ekjun duijun koa nai. Mota khan dunia te bishi bhag to mota loyal ase de. To khan bhabibo mota bishi flirt ase. Hoile bi etu nohoi. Mota khan to bhal ekjun ke pai hoile bi suku to sob te sai. Etu nishina ekbar tai la mon bhangaise koile to tai aro pabo aro tu sapna ase. Hoi na nohoi? Hosa ase.